guys, berkarat nih guys. Tuh, kita udah turun ya guys. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Semoga datang ke rumah gak jadi mayat. Ya, itu dia. Ini susah guys di sini ya guys. Lihat guys, bonus pemandangan ini apa? Kami karena punya minyak. Nah. Serem kali ya. Serem guys. Itu tinggi loh. Di sini kayak apa ya? Kayak pendek tapi sebenarnya itu tinggi banget. Ih, udah bocil. Mau cari mati, tapi gak tulus jadi mati. Lihat. Itu sumpah, kayaknya masih jauh banget. Ya. Itu dia, sudah mau turun. Ya, itu sumpah jauh banget. Bikin merinding. Ih, takut. Yo guys, selamat guys. Selamat. Giliran gue yang mati. Doain gue masih hidup ya, guys. Dah.